Lododo tawia delia. Amegbetɔtɔ nye dzi ƒe nuɖoɖo, ke nya ŋuɖoɖo na aɖe tso Yehowa gbɔ. Fɔɖiɖi menɔ ame ŋutɔ ƒe mɔwo ŋu le eya ŋutɔ ƒe ŋkume o, ke Yehowa dea susuwo kpɔ. Tsɔ nu sia nu si nèwɔna la de Yehowa ƒe asi me, ekema wò ɖoɖo adze edzi na wò. Yehowa wɔ nu sia nu le eƒe ŋudɔwɔnu ta. Eɖo ame vɔ̃ɖi la gɔ̃ hã ɖi hena dzɔgbevɔ̃eŋkeke la. Dadalawo katã nye ŋunyɔnu na Yehowa. Maka ɖe edzi na wo be womagbe tohehe na wo o. Woɖea nu vɔ̃ ɖa to lɔlɔ̃ kple nuteƒewɔwɔ me, eye ame ƒoa asa na nu vɔ̃ɖi to Yehowa vɔvɔ̃ me. Ne ame aɖe ƒe mɔwo nyo Yehowa ŋu la, enana eƒe futɔwo gɔ̃ hã nɔ anyi kplii le ŋutifafa me. Nu sue si ŋu dzɔdzɔenyenye kpe ɖo la nyo wu nu geɖe si ŋu madzɔmadzɔ kpe ɖo. Ame wɔa ɖoɖo ɖe ale si wòazɔe ŋu le eƒe dzi me, gake Yehowae fia ale si wòaɖe afɔe. Fia ƒe nuyiwo ƒo nu abe nya gblɔm wòle ɖi ene, eya ta eƒe nu megatso afia gbegblẽ o. Nudakpe kple nudanu vavãwo tso Yehowa gbɔ, eye nenema ke nudakpe siwo katã le akplo me hã nye eƒe nuwɔwɔ. Nu tovo wɔwɔ nye ŋunyɔnu na fiawo, elabena woɖoa fiazikpui anyi ɖe dzɔdzɔenyenye dzi. Nuyi siwo dzi alakpa mele o la doa dzidzɔ na fiawo. Wode asixɔxɔ ame si toa nyateƒe la ŋu. Fia ƒe dziku nye ku ƒe dɔla, ke nunyala alé avui. Ne fia ɖo mo kɔkɔe la, egɔmee nye agbe, eye eƒe amenuveve le abe tsiɖoɖo le adame ene. Aleke nunyaxɔxɔ mehenyo wu sikae o, eye gɔmesese tiatia mehenyo wu klosaloe o. Ame dzɔdzɔewo ƒe mɔtata ƒo asa na nu vɔ̃ɖi, eye ame si dzɔa eƒe mɔ ŋu la dzɔa eƒe agbe ŋuti. Dada doa ŋgɔ na gbegblẽ, eye ɖokuidodoɖedzi doa ŋgɔ na anyidzedze. Enyo be woabɔbɔ ame ɖokui ɖe anyi le hiãtɔwo dome wu be woama afunyinuwo kple dadalawo. Nu dza edzi na ame si ɖoa to nufiame, eye woayra ame si tsɔ eƒe mɔkpɔkpɔ da ɖe Yehowa dzi. Woyɔa ame siwo nunya le woƒe dzi me la be sidzelawo, eye nyavivi doa nufiame ɖe ŋgɔ. Gɔmesese nye agbetsi na ame siwo ke ɖe eŋuti, ke bometsitsi hea tohehe vɛ na bometsilawo. Nunyala ƒe dzi dzɔa eƒe nu ŋuti, eye eƒe nuyiwo doa nufiame ɖe ŋgɔ. Nyanyuiwo nye anyitsito, enana luʋɔ sea vivi, eye wòhea dɔyɔyɔ vɛ na ƒuwo. Mɔ aɖe li si le dzɔdzɔe le ame ƒe ŋkume, ke le nuwuwua la, ekplɔ ame yia ku mee. Agbatedɔwɔla ƒe nudzodzro wɔa dɔ nɛ. Dɔwuame doa ŋusẽ be wòayi edzi. Yakame le nu vɔ̃ɖi ɖom, eye eƒe nuƒoƒo le abe dzo si le bibim sesĩe la ene. Ame vɔ̃ɖi dea dzraƒe, eye ame nyagblɔla ma xɔlɔ̃ veviwo dome. Ame dzeaglã bla eƒe aƒelikanu, eye wòkplɔnɛ toa mɔ gɔglɔ̃ dzi. Ame si le ŋku trom la le nu vɔ̃ɖi aɖe ɖom, eye ame si mia eƒe nu ɖe nu dzi la awɔ vɔ̃ godoo. Tasiƒowɔla nye atsyɔ̃fiakuku, agbedzɔdzɔenɔnɔe henɛ vɛ. Enyo be nànye ŋutsu dzigbɔɖitɔ wu kalẽtɔ. Ame si ɖu eƒe dziku dzi la nyo wu ame si xɔ du. Wolɔa hotsui ɖe akɔ hetsɔna ka nue, ke nyametsotso ɖe sia ɖe tso Yehowa gbɔ.